Selämneerim herkezini, kim GRT kanalınnan bu arada uyanêr. Şindi olacek bir yaradıcılık buluşmamız gagauz türkücüsünnän Dima Kadınnan. Büün o geldi bizä eni yaratmalarlan, angılarına prezentaţiya olacek. Dimayı selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun, Svetlana. Hoş geldiniz, Dima, çoktan buluşmadık. Çok saa olasın, bän dä pek özledim GRT, özledim Gagauziya, geldim. Geldiniz eni türkülärlän. Ne büün tanıdacenız, nelär annadacenız? Vardı, ani proektlerim, bän onnarı yavaş-yavaş savaşêrım çıkarmaa üzä. Te bu türkülerimi, ani getirdim, çıktı üzä, onnar da isteerim insana danıştırmaa, göstermää. Gagauz türkücüsü, Pridnestrovye regionunun şannı artisti büün angı temaları açıklayacek kendi yaradıcılıında? İçimdä vardı bir türkü, bir kız için yazdık, işledik, çekettik işlemää Baurçu küüyündän Galina Danacı, avtor slov. Te onnarı başardık, isteerim göstermää. Siz çalêrsınız türküleri hem gagauz dilindä, hem rus dilindä. Üç türküyä prezentaţiya yaparkana, onnardan kaçı rusça, kaçı gagauzça olacek, hem adlarını da var nicä söleyelim. Bir türkü rus dilindä, angısı taazä, o oldu bir aftalık, nicä biz başardık onu. Hem dä Baurçu çocuklar için. Rus dilindä «Девочка-бомба». Автором музыки, слов являюсь я. Аранжировка, работаю, işleerim, çalışêrım Seröja Tumbıylan, Avdarma küüyündän. Baurçu çocukları, o da başarıldı birkaç gün geeri, angısını taa bir erdä ötmedi, nu, interneta, uje koyuldu interneta. Onu da gösterecez. A bir dä çıkardık klip, Gagauziyanın kulturası kuvetledi, yardım etti, çıkardık ona bir klip. Geçti yıl başardık, yılın bitkisinä. Bencä annêêrım, ani lääzım herbir vakıdı gelsin. Sanêrım, ani te bu vakıt geldi, angısını isteerim göstermää, danıştırmaa Gagauziya sesleyicisini da seyretsinnär. İlktän kliplän tanıştıracez. Var nicä. Oyun türküsü, klipin çıkarılmasını Gagauziyanın kultura bakanı finansladı. Bunu sölediniz, ölä mi? Da. Bir bakalım, nedän sora taa lafedecez. Hadi. Şen kızlarlan, gidonaklan, tabannar dönsün erä. Hadi şindi dirişip tä, gür sestä alay etmää. Kaba Gani, kaba Petri, genä hor dönelim. Hadi şindi girişip tä bir sıklık çekelim. Kaba Gani, kaba Petri, genä hor dönelim. Hadi şindi girişip tä bir sıklık çekelim. Kim kiminnän, bän eşimnän, başlayalım bana sermää. Hadi şindi varsa nicä, çökelim bir üz kerä. İha, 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 ha, ko ötsün çan göklerdä. Opa, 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 pa, oynayalım şenniktä. İha, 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 ha, ko ötsün çan göklerdä. Opa, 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 pa, oynayalım şenniktä. şenilärkän, ya dökülüm yan-yana. Kopamayacam, diil kadıcam, ses sergen bana davula. Kaban gani kaba, pedirgenä dooru dönelim. Ya te şindi girişip tä bir sıkı çekelim. İha, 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 ha, ko ötsün şu göklerdä. Opa, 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 pa, oynayalım bir şenniktä. Kaba gani kaba, pedirgenä dooru dönelim. Ya te şindi girişip tä bir sıkı çekelim. İha, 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 ha, ko ötsün şu göklerdä. Opa, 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 pa, oynayalım bir şenniktä. Dima, bir ekskurs yaptınız gölün boyuna. Koyun da güttük, şenlendik tä, oynadık horu da, hem dä sevgi teması duyulêr bu türkünün sırasında. Avtor kim, lafları kim yazdı? Lafları yazdı Avdarma küüyün anılmış yazıcısı Todur Marinoglu. A muzıka yazdı Yura Boykov. Te bölä bir türkü oldu. Oyun türküsü koyduk adını. Türkü kendi adınnan söleer, ani çaarêr oyunuya. Oyunudan kaarä göreriz genç kızı, genç olanı da baş personajlar gibi olarak bu kliptä. O çıkardık, çıkarmaa deyni yardımcı oldu bizä kollektivlär, oyun kollektivleri Kongaz küüyündän, Altın Çeşmä, hem Komrat kasabasından evelki oyuncular. Göreriz, tanıyêrız artistlarımızı. Kongazdan da çalgıcılar, çok adınmış adamnar, angısı muzıkantlar, angısı bilä hepsi insan onnarı. Bu göl dä bulunêr Kongaz tarafında, da, Kongazda. Biz ayırdık, ani taa açıklık gösterer hem bayırları, hem Baurçu tarafına ata gözün, hem Kongaz tarafına. İsteeriz alınsın herbir köşemiz, angısı var Gagauziyada. Siz sevdiniz mi, nicä oldu? Pek, bän sevdim, biz beklärdik, ayırdık çok. Rejissör klipinä oldu Mihail Rezuneţ. Biz yazıştık onunnan, buluştuynnan da, annattı, ne isteer görmää kliptä. O üzerä dä biz tuttuk herbir adımını, angısını o yazdı. Da oldu, sanêrım, ani oldu pek gözäl. Bän pek severim, sanêrım, ani insana da danışacek, gencik. Ne istediniz siz göstermää bu kliptä, etiştirmää insana? Bän istedim danıştırmaa, göstermää insana, ani herbir boyu insan oyunu çeker, oyunu çeker herbir boyu insana, taa dooru sölediini. Ani ayırmêêr yaşını, açan türkü çalınêr, açan türkü oynêêr, insanı toplêêr. Bir horuya, bir bizim varsa da büünkü gündä şenniimiz, insanı savaştı, ani toplamaa oyunuya. Artistlarımızı tanıdık. Bakêrım, sizin baalantınız yaradıcılık tarafından artistlarlan geniştän zedelener, genişleer. Bu Allem Seftä bölä bir proekt, neredä hem kollektivleri toplêêrsınız, çalgıcıları, kultura bakannıınnan birliktä siz bir büük komanda gibi iş yaptınız. Bu taa büük komanda oldu. Var benim eni Yelçin türkülär, orada taa da çok kollektivlär, taa çok insan. Ama bu taraftan, yani gagauz kulturasını göstereriz herbir köşedä, herbir, bütün dünnenin köşesindä, bizim herbir ruba tarafından, muzıka tarafından, göldä tarafından, neredä koyunu güdärkän, yaklaşêrım, ani var çalgıcılar bilä, insan neredä çalgıcılar oynêêr da, onnarı savaştık toplamaa bilä bu türküdä, ani oynasınnar. Birleştirmää. Bu türkü sizä deyni avtobiografiya tarafından yakın mı? Siz şensiniz, pozitivsiniz, her erdä isteersiniz katılmaa, pay almaa. Sizä yakın bu takım? Pek yakın. Bendä herbir türkülerim benim, yortu türküsü, çalgıcı türküsü, nu, ani bizim bu yortuya katılêr. Benim gösterer içimi, benim gösterer yaşamamı. Bän savaşêrım, ani herbir türküm olsun şen türküsü. Klipin vizual süretleri. Gösterersiniz millet giimlerini, çoban da giimli gagauz millet rubalarından, koyun gütmesi ilk yazın, ne gösterer bizä asoţiaţiya, geler Hederlez, eşil çimencik, göl boyunda hepsi şennener. Bu sevinmelik ilk yaza karşı. İlk yazı bu takım çekettirdiniz eni yaratmalardan. Eni. Kutlêêrız sizi eni bir kliplän. Saa olasınız. Saa olun, ani gagauz kulturasına taa bir eni türküyü getirdiniz. Sizin izinizdän biz dä bu klipi kullanacez kendi yayınnarımızda. Çok saa olasın, ani insana varınca seyretsin, insanı biz varınca şendirelim, hem dä insana göstereriz bizim kultura nasıl büüyer, nasıl ilerlener. Da biz varınca bizim uşaklarımıza, biz analardan aldık yarışmalı. Biz dä savaşêrız göstermää, götürmää bu kulturayı. Da benim uşaam uje giyer kalpaanı, var gagauz, unudêrım ne sölemää, da neysä. Kıvırcık kalpaa? Aha, o giyer kürkü. Var bir kürkü benim küçüklüümdän taa, ona taa birazcık büük deerim, sän büüyecän, neysä, o giyer, alêr bir sopa. Deer, bän şindi koyunu neysä, koyunumuz yok evindä. Ama o deer, şindi bän onu güdecäm. Ya, benim küçüklüüm biz koyun da büüttük, kuşları baktık. Şkoldan kaçardık, ana-boba iştä, biz savaşardık yardım etmää anaya-bobaya, ani olsun, geldiinä onnara da taa az iş düşsün. A işlerdän sora olsun bir şennik ev içindä, insan içindä. Tak что sanêrım, ani herbir evä bu şennik kliplän gösterecez. Biz dä onnarı bizim yayınnarımızdan herbir evä savaşêrız getirmää, kim belki koşêr televizion yayınnarını hem dä siireder GRT-yi. Bu eni yıl sizä deyni halizdän bereketli çeketti. Bilerim, ani bütündän taa eni türkü çıkardınız, ama kimileri kalaceklar taa sora. Taa iki türkü büün tanıdacenız. İsteerim tanıştırmaa, ani rus dilindä, ani söledik, ani var türküm. Var proektlär, angısına geçti yıldan, uzalêr, geçti bu yıla. Zerä etiştirämeeriz, vakıt gider pek hızlı, biz bileriz kendimiz dä. Gün-gündän bizim proektlär çıkêr üzä. Te bu iki taa proektim var, ani bir rus dilindä. Onu oldu, türkü duudu pek kolay. Genä istedim göstermää insannara yaz. Ani yaz geler, var çok gülüş, var çok seviş aramızda olsun. Da kolaylık. Ölä dä adını koydum, ani "Девочка-бомба". Bu adın, türkü gösterer, ani yaz geldi. Yaz için bir türkü. Kızlar için. Kızlar için. Çünkü kızlar da, kär çocuklar da ilk yazın, yazın gelmesinnän herkezi açılêr. Taa başka türlü bakêrlar yaşamaya. Biz dä bu diişilmeklär göreriz sizinnän, ölä mi, yaşamamızdan? "Девочка-бомба". Da. Ölä? Rus dilindä türkü. Rus dilindä. Teklif ederiz sizi studiyamıza, sesleyelim biz dä. Hadi sesleyelim. Da gözäl bir adım yapalım yaz vakıdına. Я знаю, ты мечта моя, моя судьба, ты девочка-бомба. С тобой готов творить, любить. Ты девочка, ты девочка-бомба, ты девочка моя. сводит меня с ума. Твои губы манят меня. Я хочу танцевать до утра и на рассвете с тобой целоваться. Ты девочка моя, девочка моя, ты девочка-бомба, девочка-бомба, ты девочка моя, девочка моя, ты девочка-бомба, девочка-бомба. И летят, а я с тобой. Вместе мы смеёмся и плачем. Наша любовь — это чудо. С тобой я никогда не остыну. Я хочу танцевать до утра и на рассвете с тобой целоваться. Ты девочка моя, девочка моя, ты девочка-бомба, девочка-бомба, ты девочка моя. Девочка-бомба. Девочка моя, моя, моя. Девочка моя, девочка моя, ты девочка-бомба, девочка-бомба, ты девочка моя, девочка моя, ты девочка-бомба, девочка-бомба, девочка моя. Девочка-бомба. Bomba patlaması bizdä dä studiyada. Dima, halizdän dä ölä bir, deyecez, zamandaş, şindiki gençlerä deyni bir dinamika olmuş türkü. Angısı herbir var nicä kendi kızına sölesin bölä tatlı lafları. Aha. Genç olannar. Bän sanêrım, ani büük yaştan da insan var nicä dönsün dä karısına, sölesin девочка-бомба. Bän sanêrım, ani şeyin, bir kompliment olacek. Da, sabaalän. Türkü gerçektän gözäl olmuş. Sabaalän ne lääzım insana uyansın deyni, bölä bir şeyin, pozitiv, kär koştunnan onu. Deyecez, maşinada gidäkana, osa da evdä havezini kaldıracek. Aulda kazakana. O, te dooru söleersiniz. Taa bir eni türküylän sizi kutlêêrız. Saa olasınız. Bu ikinci yaratma büünkü günä. Hem dä bu türkü için ne var ne söläsiniz? İstediniz diil sade alem etiştirmää, ani bizim kızlarımız gözäl. Onnar ilkyaz gibi açık, renkli, başka-başka, başka türlü. Ama öz fikir, angısı bu temada, bu türküdä saklı? Beenmäk özü, ani bakarkana kıza, sän var nicä söläsin, bir laflan var nicä sän açasın günü, kızın gülüşünü, veräsin kuvet, şendirärsin. Da gün dä gidecek başka türlü, yaşamak olacek taa şen. Sevgidä pek, herbir laf, angısını biz yazêrız, bän sanêrım, herbir çalgıcı, angısı yazêr türküleri, var bu laflarda büük, büük sevgi. Angısı bizim içimdän taa öter. Biz onu yazêrız, bän te, açan yazêrım türkü, bän ne var içimdä, onu savaşêrım dilimä muzıka tarafına koymaa. Hem var te yandakı kişilär, kim bana verer kuvet, ani doorudêr, doorudêr, angısı, a, burada bölä, ha bu lafı diiştirecez, ha bu lafı bölä koyacez. Bendä var çok avtor genä laflara, angısı Pötr Kurdimov, Çadır kasabasından, dostum. O bana yardımcı olêr, если, eer bän bulamasaydım bir laf, neredä dooru. Aranjirovşçiklän dä açan biz işleeriz, aha, isteeriz muzıka. Çok, çok düzer laflara, angısı başarêr aranjirovşçik. Açan onu toplêêr, açan, hem esap aldım, ani herbir türkümdä Bän dä işleerim orada yazı studiyada Artömlan. Te o da yardımcı olêr. Da açan toplanêr bütün türkü bir erä, açan uje çıkêr, bän gelerim studiyaya, hem bir radioda sesleeriz, maşinada ölä. Biz onu varınca telefondan koyalım, yaklaştın kızına, koydun, sesleersin, varınca susaraktan koydun türküyü da sän uje baaşlêêrsın ona bir tatlı laf. Aha. Dooru. Bu lafı bomba. Nesoy başka gözäl laflarlan taa açıklayacınız? Bir lafı bulmuşsunuz, tam o lafı bulmuşsunuz bu kıza deyni. Ama açtınız kobaları deyecez, bu lafı başka nesoy laflarlan vardı nicä taa diiştiräsiniz? Angısı varınca çok, bu lafta pay olêr çok laf. Gözäl, yalpak, şen olsun, gözleri açan yanêr ateş gibi. Te bundan yana, ani bakarkan orada var laflar, твой взгляд сводит с ума. Bir bakışlan ahmak yapêr seni. Bän sanêrım, ani herbir ölä yaşamakta olêr, açan sän bakêrsın, sän всё, unuttun, ne istedin sölemää. Sän vardı çok ne söläsin, всё, bir bakışlan seni yaktı. Kaldı bir kor, kül. Şindi inandım sizä. Saa olasınız, Dima. Hem dä üçüncü türkü, bilerim, ani o türküyü dä adêrsınız Baurçunun çocuklarına deyni. Siz dä Baurçudan çıkma. Nesoy Baurçunun çocukları? Bän söleyecäm, bütün Gagauziyanın çocukları, ayırmayım, Baurçu, Kongaz, Aydar, Komrat. Bän söleyecäm bütün Gagauziyanın çocukları için, ani işçi adamnar. Ne neetinä bizim, açan yazêrsın, yazêr kimsey lafı. Biz yazêrız nesoy ona, işçi, yalpak, çalışkan, keskin dä var. Aramızda pek var keskin. Sanêrım, ani bu keskinnik sä lääzım annaşmak tarafından olêr bölä gözäl laflar. Bu türküdä acaba türkü peydalanarkan nedän bölä ideya geldi? Neçin düşündünüz Gagauziyanın çocukları için? Bana çıktı telefona Galina Danajı da sordu, var te bir şiir, istämeersin seslemää? O yolladı, bän lafı pek beendim, zerä bän Baurçu için çoktan istärdim bir türküm olsun bendä. A bölä srazu çıktı Baurçu çocuklar için. Var anılmış adamnar küüyümüzdä. Te onnar için dä yazmış Galina, ani angısı yardımcı olêr, angısı bir pay alêr küüdä. Da sanêrım, ani herbir evin çocuklarına bu türküyü biz baaşladık. Oldu. Hem söleyecäm ölä, ani bu türkü, bu proekt bitmedi. Bu proekt başarıldı, ani bölä biz bir sţenada, neysä, biz onu isteeriz yapmaa nicä yavaş, ani gitaraylan, sadecä gitaraylan çalmaa. Bizdä var umudumuzda, ani isteeriz yapmaa onu sadecä gitara. Ani ateş boyunda oturarkan, tölä çocuklarlan seslemää, geçirmää onu gitara tarafına. Aha. Kliptä mi düşünersiniz çıkarmaa onu? Eni, bän isteerim bu yıl işlemää, birkaç türküyä yapmaa klip. Bu türkü dä aramıza girer, ani klip lääzım çıksın. Ozaman türküyü sesleyecez mutlaka şindi bu programanın sırasında. Klipi dä bekleyecez. Umut edersän, onu da bizä göstereceniz. Konuşmamız lafedä bitki, ama, Dima, isteerim taa sorayım. Büünkü gündä yaşêêrsınız Pridnestrovye regionunda, orada neylän taa zanaatlanêrsınız? Muzıkanın, gagauz türkülerini, orada gagauz kulturasını göstereriz kontsertlär. Türküleriniz te bir çıkêr. Eni yılda olmadı kolayınız geläsiniz. Vardı kimi kösteklär, ama prezentaţiya eni türkünüzä genä yaptıydınız. Yaradıcılıınız ilerleer. Görerim, ani soluyêrsınız, yaşêêrsınız bundan. Biz dä bekleeriz eni türküleri. Gagauz dilindä, rus dilindä olsun, dil önemli. Ne soy yaradılêr, a ne soy çıkêrlar, onnar hep kaygelerlär bizim kulturamıza. Saa olasınız. Sizä dä saa olasınız, katıldınız programamıza, saa olasınız eni türkülär için. Onnarı mutlaka çevirecez bizim yayınnarımızda. Bekleeriz eni buluşmakları, çünkü bilerim, ani çalışêrsınız taa hem dä var taa eni türkülär, angıları bekleerlär çıksınnar kendi publikasına, o insannar seslesinnär, kim sever sizin yaradıcılıınızı, bizim Gagauziyanın hem dä başka insannarın sözlerinä, kulaklarına. Çok saa olasınız. Bölä söleyecez. Hayırlı gün sizä dileeriz, hem kolay gelsin işinizdä. Saa olasınız. Hem dä enidän bekleeriz. Biz dä sesleeriz Baurçik çocukları türküyü, eni türküyü, angısına lafları yazdı Galina Danızcı, genä avtor, yazıcı, peetçi Baurçik küüyündän, çalêr Dima Kadın, gagauz türkücüsü hem dä Pridnestrovye regionun şannı artisti. Var dostluk yaşamakta baalı küçüktän. Buluşmayı sän beklersin sıcak ürektän. Toplandık kaurmaya genä laf-laftan. Buyurêr sıralık, say bir şaraptan. Ya buyurun, dostlar, gelin buluşmaa. Olacek ne annatmaa hem ne yaşaşmaa. Piduma filän kasir, Danızcıylan bir cenak. Giban, Stoçu malesi, Marina kenar. Of, dostlar, dostlar, dostlar. Ya söleyin, neredä kaldı girki yıllar? Kim biler, bizim gençlii yaşadık yıllar. 80-inci, 90-ıncı, taman o yıllar. Motoţikla üstündän paţannar üklü. Diskotekada koşardık Gogolin türkü. Ya buyurun, dostlar, gelin buluşmaa. Olacek ne annatmaa hem ne yaşaşmaa. Piduma filän kasir, Danızcıylan bir cenak. Giban, Stoçu malesi, Marina kenar. Of, dostlar, dostlar, dostlar. Ya söleyin, neredä kaldı girki yıllar? Bu yoldan ta küçüktän tutulu gideriz. Te saçlar beyazıdı, biz dä ihtärlarız. Hiç verilmedän sıkça biz buluşacez. Ne olêr bu dünnedä, biz annadacez. Ya buyurun, dostlar, gelin buluşmaa. Olacek ne annatmaa hem ne yaşaşmaa. Piduma filän kasir, Danızcıylan bir cenak. Giban, Stoçu malesi, Marina kenar. Of, dostlar, dostlar, dostlar. Ya söleyin, neredä kaldı girki yıllar? Ya buyurun, dostlar, gelin buluşmaa. Olacek ne annatmaa hem ne yaşaşmaa. Piduma filän kasir, Danızcıylan bir cenak. Giban, Stoçu malesi, Marina kenar. Of, dostlar. Ya buyurun, dostlar, gelin buluşmaa. Olacek ne annatmaa hem ne yaşaşmaa. Piduma filän kasir, Danızcıylan bir cenak. Giban, Stoçu malesi, Marina kenar. Of, dostlar, dostlar, dostlar. Ya söleyin, neredä kaldı girki yıllar?